anak saya. Dasar buta. Kambing aja dikata anak lo, norak lo. Emang anak saya. Kambing gua. Anak saya. Tenang, tenang, tenang. Segini aja pakai ribut. Kalau kita ingin membuktikan, Bang Buluk, Bu Yo, ya. Ini saya akan membuat penelitian. Maksudnya bagaimana, Nah, Pak RT? caranya begini. Nah, saya akan mencium bau Bang Buluk dan bau kambing. Boleh, Coba, boleh coba aja. saya cium. Cium. Oh ya. Baunya sama nih, Bang Buluk. Ini kambingnya Bang Buluk. Pak RT gimana sih? Emang saya setiap hari ngangon kambing, pasti kan bau kambing. Masa bau duren, Pak RT bener aja. Baik. Untuk lebih meyakinkan lagi, saya akan tanya kepada kambing ini. Maksudnya supaya ngapa? Oke, saya tanya. Kalau kambing ini nanti saya tanya ternyata tidak bersuara, berarti kambing ini anaknya Bang Kumis. Tapi kalau nanti saya tanya dia berbunyi, berarti ini anaknya Bang Buluk. Ya tanya aja pengen tahu kambing bunyi apa kagak. Akan tanya. Tanya. Eh kambing, lu bener anaknya Bang Kumis? Kok diam aja? Itu kan berarti anak saya. Kambing gua. Tanya lo. Tanya, eh kambing, lu bener anaknya Bang Buluk? Betul, itu berarti ini anaknya Bang Buluk. Emang kambing saya ini, Pak RT. Gak bisa, Pak RT. Ini anak saya. Kambing saya. Anak saya. Udah. Anak saya. Eh, Bu Yo, kan tadi udah saya bilang bahwa ini penelitian saya, inilah kambing Bang Buluk. Kemana si Buluk? Tibang disuruh jual kambing aja lama bener. Jangan-jangan kayak seperti dulu lagi nih. Duitnya habis dipakai poya-poya sama tukang jamu sama si Rogaya. Dasar. Assalamualaikum. Misi. Eh Buluk, ngapain lu di sini? Ini kambing saya kata anaknya. Lu jangan ngomong sembarangan. Ini anak gua dari bini gua yang ketiga. Ya. Sembarangan aja. Ini kalau ini kambing yang Bang Kumis, kambing gua di mana dong? Nah, kebetulan Pak Haji, persoalan kambing ini akan saya serahkan kepada Pak Haji. Barangkali Pak Haji lebih mengerti. Coba Nah, nanti seperti Silakan, silakan Pak Haji, silakan. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ini mah kambing biasa. Berarti ini kambing saya. Oh, berarti ini kambing saya ini mah. Anak Lu kita jangan ngomong gimana? sembarangan. Ini anak gua. Wah iya, emang kambing gua malu, Anak malu. gua. Kambing Gua gibang lu. Ayo, emang Sini lu. kambing gua ini mah. Sini lo. Kambing Udah, gua. Sini. Anak kita kan itu. Iya. Udah. Diakuin sih. Ya ini udah kambing dia. Loh, anak kita di mana, Ini Bang? udah dimantra-mantra sama Pak Haji. Ini ternyata kambing dia. Ada yang malu, ada yang malu. Kumisnya kayak lele jumbo. Orang malu. Ayo tambahin, tambahin. Itu anak kita. Alhamdulillah. Alhamdulillah anak gua ketemu. Untung. Lu bawa kemana sih anak gua? Berarti ini nggak ngomong-ngomong. Berarti ini kambing gua ketemu. Sama orang.